Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Sung kephodet abangphu Bidya Sing Rongpi pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Kareng Handloom and Textile Production Center atum pen karcho lapen kachoro ajai mek kepamanpon. Inut kebodet hemepi pen mekkri buphru pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangrap vektha pusi kachiningri pon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Monit atum labangso pirthe along choklem chodam kedo kethak sitame iri keng abang keme akenangsotlo. Jongsi kopai kelangno pen komane abangphu bangphi atum ari keng kehingno pulotangte labangso pirthe along ke ajat asai le choklem chodamji, chojunji sitame kesung dokokji. Lapusonsi Nijang Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlopon Bortholso polling stations arlo pen Bidya Sing Rongpi achor lapen asomar atum aphan an-e-om kepacholongji aphan pusi kedamtang 2022 aningkan Diphu rongsopi an sai kachongdatji aphan vanglo. Bonseme kopai kelangno ajok pensi longri kangrai ahut alangliphan ke longri ingrai ponthiplo. Bonseme kopai kemesen ajok pensi apran abangke jokchelo. Bonseme akeng abangke chinglok rapetlo. Alanglitum kedukdet ajoine pen si kechelangji aphan sitame varsai avedet do. Lapen ke alangli achor lapen mate hemtun isi aphan an-e-om kepacholongji aphan sitame non abangke alangli abangke sai chongdatdun thekthedet do. Sai jokje pen alangli achor Chanda Beypi abangsi bang ahem mate Diphu Nagaon pen chenglok kaprek kaprek adim alongsi chongdatdunsi alangli achor mate Bidya Sing Rongpi lapen ke hemtun isi aphan sitame an-e-om kepacholonglo. Voiphit sitame hemtun isi aphan kechelangponji aphan ke varsai avedet do. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC Longbison Bey atum aphan nangrap vektha pusi alanglitum pen chiningripon. Komane abangphu jongsi aning keme pen kerapdunji ning hangli putangte account number 3358083782 along humri-iknon lapen Google Pay number 9387793679 along humri-iknon. Great Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. N ke Bidya Sing Rongpi, ne rong ke dak Borthoiso Longbi Teron Gaonbura arong. 2022 March achiklo tiga chupho. Ha Diphu Matipung hala gas gudam along kam choklem dolo. Amat kam choklem bom ahut longle nangrai buplo. Laso chupho loklo. Amat non abangke keso chelang pen keso abang melo, choklem chodam abang un-edetlo. Arloso si nahok sita hajira nangdampi po yatpo lasi dobom siksak o lasi. Osomar banghini lo. Ano? Ini abang ningkan sirkep, la abang ningkan akibi abang pinso so abang ningkan nerkep pleng podokdok lo. Ne. Acharli thekthedetlo, hala arloso so abang aphanta Kheroni si bikoklo, bang hem si ngela abang aphanta dak rong school si bor-i bor-a padun bomlo non ko. Kecho kejun ta lapulo arloso si bang mane pen hajira dampo, sang chonampo yatpo lasi chobom. MAC abang nangraplo, anpar kaprek atum abang nangrapre lang. Kerap chohang thungtunglo la Doctor Tuliram Ronghang sir aphanta lasi an sose mane choklem thekthelo mo anta lapusi dokok ko amatsi nangrap asonte pusi alangliphanta chiningrilo. Local MAC hala Longbiram ta nangrap, Son ta nangrap, nangraplo amat ansose Karbi Anglong arat atum ta nangrapji aphan lasi chiningrilo kadokave aphanta. Choklem thekthelo neli ke ajat asai ta ke choklem ma ke lasi lapusi dokokpo lasi Doctor Tuliram Ronghang sir aphanta Check nang krim lo nangrap vektha pusi. মোৰ নাম চন্দা বেপী। ইয়াত গাঁও বৰথৈচ। এইটো মাৰ্চ 2022। এইটো বছৰৰ পৰা, এইটো মাৰ্চৰ বছৰৰ পৰা 2 বছৰ হ'ব। ময়ে মানে, মই চলি আছোঁ মানে নগাঁও হাজিৰা গৈছোঁ, ডিফু হাজিৰা গৈছোঁ, এনেকুৱাই চলি আছোঁ মই। তেনেকুৱাই পঢ়ি আছোঁ। ল'ৰা ছোৱালীজনী, ডাঙৰ ছোৱালীটো এই খেৰণিতে আছে, লোকৰ ঘৰতে থৈছে। 10 বছৰ হৈছে। ল'ৰাটো এইটো মাৰ্চ 9 তাৰিখে আহিলে 8 বছৰ সোমাব। বেছি সহায় কৰিছে। নাই, বেলেগ সহায় কৰা নাই। অঁ, আমাৰ মানুহটো মানে জীৱনৰ কাৰণে কাম কৰিব নোৱাৰোঁ। মই কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা সহায় বিচাৰিব খুজিছোঁ মই। ডক্টৰ তুলিৰাম ছাৰ, মই সহায় খুজিছোঁ। আপুনি সহায় কৰিব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। এই কষ্ট কৰি জীৱনৰ সহায়। Lakhai ke orheni Surpathar MAC constituency keparlopon Balipathar Deolajan Sarmi Phangcho arong nimarli atum pen Kareng Handloom and Textile Production Center pen Sanchay Nirbhar pu scheme, Sanchay Nirbhar pu scheme handloom and textile along pen ale cho-endun pensi ke-ongdung Karbi poho, jarong, peseleng, chapan, pini pekok pen chenglok Karbi traditional dress alanglitum pen kephir kethak pen ale chepalongponlo. Lapusonsi Handloom and Textile Department Officers Jaleram Ingti, Sambhar Timung, Devokanta Bora, Munindra Gogoi, Indreswar Nath lapen ke Dharmendra Nath alanglitum pen semi cherap chetudun pensi bidi suri chepidun pensi nongme vanlo puta alanglitum pen choro pajirpon. Handloom and Textiles Sarkam Officer atum pen nimarli atum aphan kethanpon ateng di potangte nimarli atum pen semi sopinso atum aphan cheton dingdera methang akeng pen kecharjap thekji aphan ke un-an pen ke bor-ipon nangji. Kephir kethak pen semi isi avarsai mesen tangka semi chubirti pon longji puta alanglitum pen nimarli atum aphan than pajirmipon. Kedamtang 2023 aningkan semi alanglitum kechepaduk-o ajoine pen Karbi poho lakh 500 susi lapen kaprek kaprek pen semi alanglitum chodor cholang pen ale chepalongdunlo puta pachinipon. Lasi non ove kimi atum semi so-arloso atum semi methang akeng kecharjapji aphan ke kephir kethak semi isi avarsai mesen puta alanglitum pen puthot pachiniponthu. Tum nelitum aphan nangkerap sar lapen ke alangli ri sangho atum, sarpimar atum ale kelong-ilo, alanglitum nangkechepadukpi, alanglitum nangkejapon mesen ajoinesi nelitum pu-an ale kelonglo. Pini sarpimar rengdok rengni kedolong ke, kechoklem long ke alanglitum ajoine, alanglitum aphan akero piviklo, lasi nelitum kadokave ta akero pilo. Pini ningje lang manang tu. Nelitum handloom department atum aphanta nelitum aphan nangkerap pon, ako dak nangkejapon li nelitum Kareng Baido, alangli Kareng Teronpi, alangli nangkejapon nelitum kadokave sarpimar an sitame nelitum alangli along nangkethan aling nelitum kecherapdun, lason thak nang pu nelitum aphan nangkeja abang alangliphansi nelitum ta chorolo kadokave sarpimar an tame. Along ke nelitum thakpon, honki aseleng, honki apekok, lapen ke jamborong, lapen ke chepan, choi hongthor, lapu haihui pelu piniku, lapen ke jir-ik chepan, nelitum halahai ta thakpon. Ke-ongdung ke nelitum poho si kethak ke-ong. Tangte nangtum hithi ke konatlo laso ahormu supply ke? Nelitum ke la poho mokha poho si ongdung ke kethak apot, lasi nelitum ke department, handloom department asor aphansi, alanglitum si along office alongsi nelitum ke kethonda. Mathadan ason ke lapulo, je nelitum arong, nelitum ladak sarpimar atum ta aphan ta neli cheropik, athe sarpimar atum keklem chepaduk pen pini an nelitum along pen ta penang apoho ke nelitum handloom department asor aphan nelitum pidun long, lapen penang an atangka nelitum along kevang do, lapen sarpimar atum ta pini rengdok rengni aning arong pro si do, lasi kevangji lang sitame nelitum pusonsi klembomji. Lapen ke kaprek kaprek bojar kaprek kaprek along ta nelitum paklangponbompo, thakponbompo, kimi kimi ason sita nelitum boche sonseponbompo. আমাৰ স্বনিৰ্ভৰ নাৰী স্কিম এটা চলি আছে। স্বনিৰ্ভৰ নাৰী স্কিম ফাৰ্ষ্ট ফেজটো হৈ গ'ল। এইটো আমাৰ মাৰ্চ ষ্টাৰ্ট হৈছিলে first phase, second phase এতিয়া চলি আছে। এইটো মানে এই ৰিচেণ্টলি ডিচেম্বৰ 31ত শেষ হ'ল। ছেকেণ্ড ফেজত আমাৰ বাইদেউসকলে বহুত কষ্ট কৰিলে। তেখেতলোকে আমাৰ টোটেল কাৰ্বি আংলং, ডিফু প্লাছ বোকাজান, লাংহিন, টোটেল আমাৰ বোকাজানৰ পৰা 6000 প্লাছ আমাৰ প্ৰডাকশ্যন হয়। তো ডিফু আৰু লাংহিন চাইডে আপোনাৰ 2000 এবভ হৈছে। তো আমাৰ হেৰিটো, ৰিজাল্টটো বহুত ভাল। আমি আকৌ আশা কৰোঁ আমাৰ কাৰেং বাইদেউসকলে যাতে আৰু প্ৰডাকশ্যন কৰে। আমাৰ third phase start হ'ব এতিয়া। আৰু এটা আমাৰ ছেকেণ্ড ফেজৰ আৰু এটা আছে ফুলাম গামোচা। সেইটো ফেজ আপোনাৰ 20 তাৰিখৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হ'ব, এক মাহৰ কাৰণে, 20 জানুৱাৰী 2024। তো বাইদেউসকলক কৈছোঁ, যদি গামোচা পাৰে, ফুলাম গামোচা, তেখেতলোকে যাতে আমাৰ handloom and textile ডিপাৰ্টমেণ্টৰ বোকাজান স্পেচিয়েলি, বোকাজান আমাৰ ডিভিজনটো যাতে আৰু নাম উন্নতি কৰে আৰু প্ৰডাকশ্যন কৰক। আমি সদায় বাইদেউহঁতৰ লগত আছোঁ। আৰু কিবা মাকো লাগে, কিবা লাগে বা কিবা সঁজুলি লাগে, এচেচৰিজ, আমি সেইখিনিও দিবলৈ ৰেডি আছোঁ। খালি মানে প্ৰডাকশ্যনটো ভাল কৰক, যাতে তেখেতলোকৰ হেৰি হওক, মানে উন্নতি হওক। তেখেতলোকে বহুত ইনকাম কৰিছে এইবাৰ, সেইটো কাৰণে আমাক মাতিছে আজি ভাত এসাঁজ খাম বুলি একেলগে। সেইটো কাৰণে আহিছোঁ। ধন্যবাদ। So? Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama MAC constituency keparpon Hanthor arong along inut hemepi pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Isi hemtun along mate hem chokim chorang ponlo putangte kepathir abang anujok abang jongsi ehong bak ne hedun daklo putangte labangso hemtun along mate labangso hem along abangke kedo kethak aphan kesung dokokji. Lapusonsi lapunat Kali Teronpi achor semi kedamtang ningkan 19 aphrang pensi alangli achor abangke labangso pirthe pen cho-utbuplo. Laso ajok pensi non abangke alanglitum ke kedo kethak lapen kecho kejun pa kesung dokoklo. Lapen alanglitum asomar semi bikrailang. Lasi non abangke alanglitum kesung thektiklo. Kecho kejunji aphan semi varsai avedetlo. Lapen hem chelanaji lapen osomar aphan kechelaponji aphan semi non abangke alanglitum ke varsai ave kesung thektiklo. Lasi labangso kesung pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangrap vektha pusi Kali Teronpi pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan mekkri bupru pen kachiningri pon. Borthol pen Kretson Timung, Karbi Longri Abirta. Hor arong, Sarpo Teron arong, neli men ke Kali Ronghangpi pu. Lapen neli hem asor amen ke Komol Sing Teron pu. Chala nangli hem asor do-iklang mani? Avelo. Ningkan an chevai tang? Ningkan nerkep lo. Ante nanglitum la kecho kejun amukha abangke kosonsi nanglitum kecho long kejun long lani? Kecho kejun amukha abangke lapulo ik rong hajira chodun bompo amat la longle achitso do. Lahenlo longle ta amat lasi pu chotiki pe-oi pe-ai titi lo he, amatsi chonam pechom pecham pe amatsi ningkan abang choparun bomlo. Osomar abang ko-an di? Osomar ke non neli rideng kedo ke bang kethom, neli pen pen bang phli. Ante amat neli non kachiningri dun kangtung abangke, neli ta hemepi arleng, osomar ta bihek rai kroilang, pinso osomar ta akleng abangsi, nonsi ningkan 11 vet lang amat. Neli nuvet amat hem ave, rit ave, me ave, lang ave amat. Pini hem kelong meme ason do pu asonte nangpi asonte ning arongji pu jatlo. Ante pini ration card ala sang mukha bai kelongdun ason dolo mani? Sang abangke non pining pensi bang hini vet lang kelongdun. Aphrang ke ante? Aphrang pen ke neli inut vet abangke longdun bomlo. Te nangli la pini hemepi tangka puson alongdun dolo ma lang? Longdunde. Hemepi ta long-unde, Orunodoi ta ave, Kisan lone pi lone an isi lo muron ipi ahomoi. 400 bak nangpi la anchot na la. Te kejun alang lahai abang ason nang tu? Kejun alang ta neli ke kosto piklo. Kejun alang aphan ta neli abangke ining hanglo nangpi pu asonte. Ridun ke lahai anchot na lo. Sar atum la kedo kethak kesung. Lapen me lang la anchot anat lo. Current ta long-un-e hana ni? Oh, current ta ave, helo o ma neli inutvet ma un-edet alam abang lo. Kachematha cholong thekthe ma hedi. Si bang than tante. Bithung lo. Dak MAC komat lo? MAC ke. Dak MAC man? Doctor Tuliram Ronghang iklo. Ante dak local committee lahai atum nangkelang lason nang survey vang mo vangve dak ho? Survey vangve bon thekdun longle det det ke ante. Ke nangliphan nangchingki nangchethan lason ta ave? Ave. Non MP election aphrang yo, jongsi nangliphan nang pini son bang nangchechak ave pulote nangli han pi asai le dengponpo? Neli ke deng thekthe det lapu dokok anchot na lo. Kali jongsi MP election aphrang yo ha jat nangchechak. Neli ke lahai abangke pu thekthe det lo. Eke jaling pu alam dokok mati. Ajat pen ta nangli ahin pen abangke MP election aphrang ke nangchechak vek nangpo. Oh, chechak vek nangpo lo, langji pulo tangte, nangrapji pulote. Si kerap abang si kenangsot ajat abang lo neli ke. Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon iklo. Domi thakmi, kardom.